Jichhasti arxupt'añäniwa jilata Feliciano Mamani jupampi, jupaxa purt'aniwa khaysa provincia Omasuyos, municipio de Ancoraimes, cantón Villa Macamaca, comunidad Macamaca, uksa tuqitpacha. Jilata Feliciano, askayp'ukipan arunt'asiñäni, waliki purt'antax, jumankiw jilata. Jumas waliki hermana, Juan sutimasti, kunsa? Juana. Juana, jumas hermano, wali, hermano, kansa, Diosan sutipxaru yuspagart'apxma. Kun jilanaka kullakan anchhitaka elección segunda vueltanakatak saraski. Anchhit taqi mayni vontawla alist'asma, papelatamp alist'asipasma, naka sutinakakam leyinaka, jan wali leyinaka mistusinkiwna. Uk awist'apxam, kun jumanaka intir intir mant'apxasma, kun thaqt'asipxasma, kunjam, kunjam suka leyinaka pali. Janiw nayaskat p'iqinchäwipkamak awist'anipxisma. Akham sima, Agenda 2030, kun sañ munpach uk jumanakax thaqt'asipxam, anut'asipxam, Agenda 2030. Uka gobierno global centralizado en las democracias, socialismo, justicia global, controlados por las ONU. Ukham si miedo de los calentamiento global, antutranos, el como que objetivos de los desarrollos de sostenible. Kamsanakas ukanaka, kamsañs munpach ukanaka anchhit jumanaka thaqt'asipat, Agenda 2030 rak mant'asipkam, ukat jumanaka ukxa apst'apxat, intir intir mant'apxat, thaqapxat, na uka jumanaka qhanañcht'anipxam. Jilanaka kullakanaka, aka mayra, gracias por sus interés en estas publicaciones de la CEPAL, kunsa uka CEPAL, como se llama, no, anchhita, jumanaka anut'asipxam CEPAL, o sea, aka may akham sarkipi, jumanaka istipat. Akham si las Naciones Unidas adoptaron unos indicadores pacto para los futuro para transformar a los gobiernos mundiales. Sir jumanakapï leyinaka utjixa. Jumanak mant'apxam kullakanaka, ukham suka leyinakax, juman sisteman, sisteman mant'asipkam jumanaka, ukanay anchhis akarak may, aka may akham sarkipi, ¿no? Las implantaciones de los microchips que los permiten pagar con las manos. Jall jumanaka uka leyinaka mistuni, cuando jumanaka uk thaqt'asipxam, akut akanxa mayaraki antes de escabezar los dólares de los bancos estatales de los Bolivia serán cerrados, acuerdo con los entendidos China para operaciones del yuan. Jall ukham si ukanakan leyinakapax, ukanaka p'iqinchäwipkamak anchhit awist'anipkam, jumanaka uka intir mantapxam, ukat ukham si. Aka may, ¿qué los significa tener un estrella los ciudadanos americanos? Ukham si ukanak jumanakax thaqt'asipxam, ukanak intir intir mant'apxam jilanaka kullaka. Aka mayax sarki, el reloj de los juicio final. Jall jumanakapï uka p'iqinchäwin titulonakapa jilanaka kullakanak, na uka jumanakax qhanañcht'añ purt'ani anchhitakam. Segunda vuelta jutaskaraki jiwasa, ukataki sum amuyasiñasakiraki jiwasa, ukham, ukham jiwasa, uka q'ara partidonaka llunk'at siti jiwasati ukanakar, jiwaspacha ukanakarux entregasiñäni, jani wali purkañänti, na, aka mayax así será los mundo en el año 2030, según los José Rivites, Luis del Gastes. Ukham sipi uka 2030, ukan leyinaka utjapuni mistxataynakan, jayaxayan anchhita. Ukhamantka mistxa anchhit 2025 pacha utjka ukan chani amnaqtuna, uka walja utan papelnak utjaskit. Na ukham mä jilanar awist'arakit, kuna ukata ukhanak sabes mä qawqhasni yaqha tuqinakas kumanak kunsikt'arak, jiwasati jan comunict'as yatiskañänxa. Jiwaspachapi ukanakar entregt'asiraksna jilanak, jiwasa taqi mayni, jiwasan cantonakasan, provincialanakas utji, ukanakampi compart'asiñ, walakipt'añasa anchhita mä amplias, ordenas apt'asiñasa, ukharu ukanakpisa, kawkiripunis jiwasax voto churañänix. Ukanay jumanakar saps manchis, tutu kiruk sapinas, taqi ukan privatización, jall jumanaks palap, taqi ukaman ripuriñäni jiwaspachax. Jan walirikpuni sarxsna jilanakuna, ukay nana, ukakiw jumanakar qhanañcht'anipsa, uka jumanakasi, uk piensakipt'apxam taqi jilanak, mayni Marta Quispe satkamakina, uka wal ist'kirin ukax, inas ist'asi, uka mamax, uka anut'astaqi, jilanak kullakanak, na, ukakiw ist'añ munta, jilanak kullakanak. Waliki jilata Feliciano, jichhasti amuyt'askakiñäni aka segunda vuelta ukanxa, Paniniw sarant'ipa candidato akaxa, khitisa Panini, ¿no? PDC, ukatxa akaxa Tuto, uksankirinakampi. Kunsa uksa tuqit amuyt'asma jilata? Jichha anchhitax sapxixa, jichha Tuto Quiroga sapxi, ukacha ukax. Izquierda Vilcum q'arayku, anchita, panpach uka purayku, chax jiwasax kunjamarus anchitax. Uka taypin maya capitán Lara, jilkaki Valdez, jilkama, mancha, Rodrigo Paz. Rodrigo Paz, ukax más que todo q'aran Jaime Paz Zambrano, ñuqaparakiw, jilkama, ukax q'arakiraki, uka chani jiwasa kunjamt'añ, sititi puriñan, purxakipuniñan, kamachxarakiñan, como esa, jan valerkipuni puriñani, jilanaka kullaka, inas mawk'itax, tutu, Rodrigo Paz, inas uka mawk'i, mani, uka vicepresidente, inas salvastu. Putianas kanani, uka jan wali leyru purikipuniñani, uka jan walt'añanakaru jilanaka, kuna luchanaka, sutsin. Ukhamakipunispa, jiwas taqi maynita piensasiñasa, janiw na jisksnatix taqi maynikham, jaqix mayni, qullqichuy maxarakichitimp nayrjayu, kunjamtix nayrjax, kunayman amnaqatan patronakan, kunakas español, uka español jaqa kunamar samar mantan, kunjam samancha. 1492 uka español jaqinaka mantañtan, chax uka jiwasarux, jiwas amnaqañ, taqi kuñ, thuquñ, umañ jiwasarux, ukampi q'al ninkañstu. Jiwaspachasa uka jaqinakan arup katxtana, ukarki jiwasa sarantastan, uka jani askaykinataki. Ukanaka jiwasa yast, jiwasa purir kipstayañataki, ukanaka amnaqawayañstu. Na uka jumanaka taqi mayni pienst'apam, na uka kist'añ munir jilana, hermana Juan. Walik, jilata Feliciano, yuspagart'atätaw jutirinakanwa jutarakita, ukat qhanañcht'askarakiñäni, waliki sañäni kullakanansi, pacha sank'akiw jalaraki.